Oliate. Amang Siburian, Amang Siburian. Adong son nasodong de peliturgi nama. Siasion. Dia belum pegang. Adong de penaso manio liturgina. Si, Udah, dia nggak pegang. Abu ya mang, asai, panitia, tang dope. Sialong di sialan yang masuk mahita tu acara ibadah Natal gabungan sektor Pinangido tuhita saluhutna jongjong mahita.
Hudul Mahita Saluhutna. Perayaan Natal Gabungan Sektor HKBP Cimanggis, Resort Cimanggis. Tema: Cinta Kasih Kristus Menggerakkan Persaudaraan. 1 Petrus 1 ayat 22. Subtema: betapa indahnya kebersamaan, sehati dan sepikiran di dalam perbedaan sebagai wujud kesatuan dalam tubuh Yesus Kristus. Acara selanjutnya Pinangidoma tu amang mambahen kata sambutan. Tu amang ketua panitia Natal Amang BP Batubara. Waktu dan tempat kami persilahkan. Salam. Horas Madita Salubna. Sudah ruas ni HKBP Resort Cimanggis. Jadi naparjolo sahali hudok kami. Selamat Natal Madita Salubna. Selamat Hari Natal. Nau persangapi kami amang uluan, amang Immanuel Panjaitan, amang Bubulon. Sudah amang dot inang parahalado sektor HKBP Resort Cimanggis. Jadi dapat matikinan waeng perayaan Natal Gabungan Sektor sudah sektor nadong di HKBP Cimanggis. Jadi puji Tuhan mon nung satahun lebih kita dang boy mar Natal ape on matik kina boy hita mar Natal di bagasan kondisi pandemi Covid dopen waeng. Molon natuari dang boy dope hita perayaan Natal ana memang peraturan di pemerintah dang boy hita melaksanakan molo tahun nasalpu. Jadi nuaeng nian boy hita melaksanakan perayaan Natal. Balgas itu tudoro anami amanginang mangudak kamu sudah ruas nadong di HKBP Cimanggis. Pangidon namin at tuari kurang do hitanaro alai alani kondisi amang inang 10 perwakilan sektor naboy diundak kami alam memang ido kesepakatan nami dot parhalado dot amang uluan dohot panitia Natal Gabungan Sektor ngolotung songoni pe amang inang naboy tarulahat kami di perayaan Natal HKBP Cimanggison marpangaju mahamu inang termasuk mahamu amang inang na dijabu lagi menonton secara live streaming horas madiamu amang inang salam sehat madita saludna. Jadi mendok molate duhami tu amang uluan tu amang pendeta fungsional Toktong do biak kamu masuk ke tuhami sebagai panitia asabui mardalan acara perayaan Natalon dot Tenggan. Mau diate dohonon nami tuhamu amanginang parhalado. Toktong do diolopihamu pangidon nami. Toktong do ibek kamu saran dot pendapat tuhami asabui nian acaron mardalan dot Tenggan. Adong do disi muse sumbangan sen sektor. Udok kami mau liate amanginang dinauli na denggan ay pasadungan asaboy madalan acaron do denggan. Jadi tu sudah ruas HKBP Cimanggis naro di tikyon nang penay jauh toktong do haman do maluate tuhamu amanginang toktong do hita boy sadani roha di ruas di HKBP Cimanggis manang ape ulaut tadi di huriaton boy do mardalat sude acara ni huriata do denggan. Jadi songon tema ni Natal di son cinta kasih Kristus menggerakkan persaudaraan. Jala subtemana betapa indahnya kebersamaan sehati dan sepikiran dalam perbedaan sebagai wujud kesatuan dalam tubuh Yesus Kristus.
Ai berek kamu do inang disuruh hami duhamu inang. Marsat tabi maju hami suruh hami duhamu. Molo sektor kanan contohna na coklat madres kot nate. Molo sektor Bethlehem na biru elektrik mak. Adong do maknanion molo siak kami amanginang sian panitia Natal gabungan. Dan na membeda-beda sektor hamina. Nah tabereng do, adong do hita 12 sektor di HKBP Cimanggis. Memang kita bermacam-macam sektor, berbeda-beda sektor. Alai berbeda-beda sektor pehita, boy di tamar sada di HKBP Cimanggis. Ido nang sidohonan na memang amanginang alana songon na ibay kami dress ko tidang seragam. Ay tabereng mani, adong na merah, adong na kuning. Gabi uli bege berengon. Ay do inang memang akan naburju do ruas HKBP Cimanggison. Songon natuari ipaitu tami do perayaan Natal sekolah minggu. Roma panitia molon na offline marbaju na botar mai suruh kada dana konfereng. Akka panitia molo Natal remaja na po sunat tuari berek kami na birunde video molo dang salah dioloido molo Natal ina parpuan na tuari na kuning molo dang salah atinang dioloido molo nuaing disuruh kami warna-warni dioloi ruas do memang naburju do ruas ni HKBP Cimanggison. Tepuk tangan untuk HKBP Cimanggis. Memang kebersamaan nih di HKBP Cimanggison inang amang tungmat saya bagak do. Ta molo payutiut do tu belakang mulai do huria tahun huria nasomar dinding do PT. Saat waeng songonon di ngotami do tahun 2000 kami mendaftar di HKBP Cimanggis. Dan adong do tembok ni huria tahun kosong do kiri kanan olan atap dua dong. Molo udan molo hudul liba paling belakang. Udan ma baju nibon. Alai nuang ngabaga huriaton. Songoni manian baga ni roata mangoloi AHP nanaing pamajuan HKBP Cimanggis amang inang. Jadi kadang-kadang memang adong do perbedaan pendapat di hita di ruas. Nang songoni parhalau, nang songoni kategorial. Molo adong do perbedaan pendapat amang inang memang tadani ruas na mangulu do hitay. Iko na dong do perbedaan pendapat. Jadi perbedaan pendapat on nang pemeruncing amanginang memang HKBP Cimanggis tohodo dang pola marsirang, dang pola gabe mencari membenjara antara kita sama satu lain. Nah, dalam perayaan Natal gabungan sektor tahun on imana neng siondolon nami amanginang ido na isuruh kami nakik kamu marbaju na warna-warni memang berwarna berbeda do hita berbeda sektor berbeda do hita adong do ruas adong do situa adong do pedita alai sada do hita di ruas sada do hita di HKBP Cimanggis gabe boy mardalan gabe boy balga huriaton lam tu balgana manian huriaton lam tumajuna pelayanan di HKBP Cimanggis. Songoni ma pangidon nami sian songoni ma na boy diondol ke kami di tema ni Natal perayaan Natal gabungan sektor HKBP Cimanggis tahun 2021 daun. Saya margogo mahita bet Tuhani mardame sonang mahita amang sudah sektor na adong di HKBP Cimanggis asaboy gabe lam tumajuna HKBP Cimanggis. Moliate mamang inang salinai dohonan nami sude di haroromuna amang inang nang penejabu sude hita ruas HKBP Cimanggis salinai dohonan nami moliate godang. Horas. Kata sambutan selanjutnya Sahalaksian mewakili ruas. Amang D Tampu Bolon, waktu dan tempat kami persilahkan.
Shalom. Horas madita sa luna. Ujaha mate alana buiru bagi asing na ni pikiran dung dijolo bagi asing na ni hatahon. Ada dang biasa. Perjolo na parsang kami amang pandita resort, amang pandita fungsional, parhalado amang inang do sudete panitia Natal saluhut nawalongi hami na hita na marsya walongan ruas ni Huria HKBP Cimanggis. Mauliate matutu tapasatu di bata para sirohai marhite Yesus Kristus boy hita marpungu marlas ni roha mapes tahun hari hatutu pun itu hatta Yesus sipaluai sayang ia matutu tes mauliate matutu tapasatu di bata para sirohai marhite Tuhan Yesus Kristus boy hita berpungu marlas ni roha mames tahun hari hatutubun itu hatta Yesus sipaluai sayang gia matutu pesta di tikdion boy mabuan sangat di Tuhan jala dame nasihat Tuhani manggoi rohat tabe ganung marsada-sada nunga tubuh Tuhan Yesus 2000 tahun yang lalu jala ganung tahun do tabain pesta na hurang lubi song natabain di tikdion jala posdoro hatta nabainot tarotong pesta si songonon di tahun-tahun na mangihud alayunang maniat tutu hola ditikki di bulan-bulan Desember di ujung-ujung di tahun ria rohatta alana nung atajalo Tuhan Yesus bagi cabar hanguluan di ngulutta saliring di pertibion satu di hanguluan naswara sudah sayang giat banian natalon terus marsaringar di rohatta di ngolutta di ganupari di sepanjang tahun natadalani jadi ope sian utusan ruas upasaat madihita selamat hari Natal horas madihita Butima Horas. Selanjutnya kata sambutan sahalak mewakili Parhalado. Amang Situa O Manulang, waktu dan tempat kami persilahkan. Shalom. Selamat Hari Natal madihita saluhutna. Diaman nami amang padita resort HKBP Cimanggis amang padita fungsional suaksoni nang dong aku saluhut Parhalado nang dong acalo situa na dong di HKBP resort Cimanggis. Molotuk kami pejong-jong dison aka amang dohot tamu inang na kebetulan do kami dihubungi panitia tak. Jadi sisa ada hata mahita teh akamang do taminang. Perjolo moliate hupasahat tu amata namartua de bata ala di tahunon hita boy merayakan Natal dengan penuh sukacita. Sungguh terharu do memang di 2020 sadaon. Ala di 2020 sangat gudang go tantangan nata hadapi. Alai basado Tuhan itu ita saluhuna tu sude ruas Parhalado ni HKBP Cimanggis boy hita marlas ni roha di bagasatikyon mengarayakan hatu tubuh itu hatta Tuhan Yesus Kristus lumumi matutu di hari 20 nomon boy hita sude sektor merpungu tumpe hanya mewakili molotuaka amanami nanami noeng namanoto secara live streaming di Jabu pos dorohanami sisa datang yang dohita anggia tu tahu-tahu naneng roh
boy manyamar dalan acara Natal manang acara kegiatan ni huriata tanpa pembatasan. Nabaduahon madok maliate duhami tu saluhut panitia naung makalujahon sian awal sampai saha tu partikianon boy mardalan di baik kamuna acara ni Natal gabungan dang boy hudoko kami tuhamu satu persatu di sudena tenaga pikiran halujaon nabinai muna pos dorohanami nabalos sonon itu hatta tuhamunai ganuk marsada-sada. Jadi saya dipatiur tu hatta ma dioloya katang nyangta anggia ma tuari nanengro boy lam tu dengan na kondisi ni negara tahun suang-suangin nang disudelia portebion alani holan hatta mauliate dodohon nami tuhamuna salu panitia suang-suang ni nang nadoho berpartisipasi dina mangisi acara di 26 Desember 2021. Songo tema Nabi Naimuna, cinta kasih Kristus menggerakkan persaudaraan di sada Petrus bidu sada ayat 22. Dohot subtema, betapa indahnya kebersamaan, sehati dan sepikiran dalam perbedaan sebagai wujud persatuan dalam tubuh Yesus Kristus. Anggia matutu boy taulah hono dingoluta si ganupari. Songon iman aboy terpasahatami songon sian utusan di parhalado tuhamuna salutna ruas ni huria nami lumobi ma tuhamuna panitia Natal di 26 Desember 2021 tabe sian hami salutna parhalado na disodoh na sesot tuhamuna saluhutna mau lihat Selanjutnya kata sambutan sian uluan di huriata. Amang Pendeta I Panjaitan MTH, waktu dan tempat kami persilahkan. Horas mari hita saluhutna. Horas. Tamata dok mauliate tua mata perdingkan basah apalah di bagasan partikianong boy hita pungu dumobi utusan sian ganu sektor napatupahom songon Natal gabungan nate jala dihamulate rohado lumobi nang di panitia di songon tanpa kecuali di bagasannya na makalujahon pitong-atongan ni aka proses sampai tu bagasa partikianum jala tahamulate donang disude hita saluhutna aka ruas ni huria jala bui dohonon on nama sada Natal na parpudisian aka Natal na dipatupa di HKBP Cimanggis sate jala oma puncak na di hita anggiap ma marhite Natal gabunganon hobar tu tema ido imana di lohoton di bagasan sada tema nabelgah cinta kasih Kristus menggerakkan persaudaraan dengan subtema betapa indahnya kebersamaan sehati dan sepikiran dalam perbedaan sebagai wujud kesatuan dalam tubuh Yesus Kristus. Luar biasa do anggo tema onate alani nang di hita saluhna amanami do inanami dumubi nang di donga parlado di song HKBP Cimanggis tanpa kecuali di bagasani naing mah marhiti sian Natal tak ima Natal gabungan di bagasan Botarion memotivasi hita sudi dina laho tok margo hita laho mangeahi akan aduminggan di tonga-tongani huriata jala lumubi hita pikari nai dina lopo jungota ima tahun 2021 daun masuk kita tuh tahun baru 2022 jala pos rohata marhite sian aka kegiatan Natal naung tapatupa di bagasan huriat tahun oma sada pos ni rohata tutu hatta babua dangadong naso tarpatu-patu hatta di tonga-tonga ning ngulutta salinai tusude hita napungu disom termasuk tusudia karuas ni huria na di bagas tabe marhite nama dohoti aplikasi live streaming di bagasan Botarion udah kami mah tu hita saluhutna selamat Natal mah di hita jala menyambut
tahun de baru. Horas mari kita. Horas. Mau lihat ya, Mang. Saunare masuk mahita tu acara kebaktian. Maride mahita. Marhite-hite goarni de bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia nato mo palangit dohot tanoon. Amen. Pinuji ma de bata, say patibul madirim ale de bata, tu atas ni langit hamuliommu, dohot tu sadok tanoon. Mangasahon de bata, pujiok kumahatai. Mangasahon Jehovah, pujiok kumahatai. Ale Tuhan, say hodo haporusan nami marsudut-sudut, tagan so adong dope akadolok, jala tagan so ditubuhon tanood dope akaduhut-duhut, nunga adong hiyakko ale de bata, sian saliling-liling na, rodi saliling-liling na. Tapuji ma de bata, nadegan situtudo, namamuji Jehovah, dohot mangindehon guarna na tumipuli. Martangiang mahita. Ale Jehovah de bata, haporusan jala partano batoan nami, marhaposan tuhodo hami, pujion nami matutu guarmu, di parpunguan pesta Natal gabungan sektor Nihuria HKBP Cimanggison. Ajari mahami mamaritahon asini roham manugo nai, dohot hasitongami borngin nai. Huingot hamido halongangan akan nabinahemmu tu saluhut jolma manusia. Alana oloho mangalehon anakmu nasasadai tu portibion. Laho paluahon hami akapardosa. Saya jari mahami mangulahon lomo ni roham. Alahodo de batanami. Todim nabadiai mamadongani hami di hasianganon. Iale Jehovah say manupak maho. Iale Jehovah say homa mabahim majadi, marhite-hite anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marid de mahita. Nabi Guru Hai
ayat si jahaon di parpunguat tadi bagasan botarion tersurat di surat Filipi bidu 2 ayat 2 sahat rodi ayat 5 tajahama marsikat sorin. Sadama parrohahok kamu, sadama haholongam muna, saroha sapikiram mahamu. Unang ma martikatikan manang marhasangakon narumar, alay sian turuk ni rohamuna be ma rajungi hamu, dongan muna sumurung sian muna. Unang ma narikot di hamu be matahok kamu, dohok ma nadidongan. Songon parohaon ni Kristus Yesus ma parohaon muna. Ima sahatna martua mana tumangihon hata ni debata jala na upeopsa. Amin. Mari demahita. Parbinotoan ni jolma na meton dang boy jala margogo laho mamikirhon songon dia do pambahenan ni debata lao manopa saluhut na adong di Portibion tarlumobi mamuse molotaida haulion ni sandok na adong ima akana soboy di bahen jolma tarlu tabigema liturgi na parjolo. Ima tutu balganay tahe hagogon ni debata mulu tabige siya pakatidangon na siya bibeli debata manopa saluhut na dibagasan onomari leleng na jala diari papituhon maradian do ibana jala nunga tung masay uli sude binahen nai debata marnida saluhut na tinopana nunga besikop jala uli. Donimu inang maradian imada asa diatusi akadongan odo ia maradian ngada nagabe maridi ala loja debata na manompa saleleng onom ari alai lapatani na maradian imana dipasu-pasu debata doaka saluhut nati nompai nai au pehuhilala do denggan ni nanti nopa ni debaton mololau do autu dana toba amang tahe gabe sonang do rohaku manukun majo autu hita sudena punguon ise mahsian hita sian parbahenan ni debatai huhilala dang adong sian hita naboi ai holan debata do pargogona sohatu dosani taingot mai taboto doai mahita sian hatani debata dogabe menjadi sasudenai manghuling madebata mahite hatana gabe menjadi matanon nang sude pangisina alai molo tujolma dibaen debata sian orbuk nitano dungi dilehon ma hosa hanguloaon taboni jolma iate Nunga adong pejolmai jala nunga marserak be sadok Portibion sude maria ia mangula hopartu sakapna mergatiari bulat doh taon zolmai dang namar naloja mangulahon na binoto jala nahinalamohonna akadongan ida ma turuluk akasungi lau nang aka obak nari larangan longang do raro hatta marnidai
jala suku-suku do di bagas roha. Wasa songonon uli ni sude na adongon. Longang do jolmai marnida aka saluhut nai. Di borngin nai, lau do jolma mangadu di akau lau nabe. Las rohana jala masih palianan akan adenggan di pikiran nasida. Molopeak di podoman, dijagai jala diramoti debata donati nopanai. Di manogot nai, isarma matani hari tu tanon. Mangaleo sodang tu sudena tinompani debatai. Los disido aka jolmai mangulawar akaulona, ima mangaluli ngolu-ngolu, marmeam, sude mangulawar tu lawan nabe. Sadok dung ditilik debata masudena tinopanai, jadi nunga dengan si tutu, asasun malangit do tanaon, rodi sina sudena. Jadi dungsun di bahin debata jadi-jadian nai, diari papituhon maradian maibana sian nasa ulauna nabi nahen nai. Di pasu-pasu debata ma ari papituhoni, jala diparbadiai. Amin. Amin. Terpuji itu hatta meredesian nomor 575. Dosa dohot hadabon ni jolma tu dosa. Siala elailani nunga digohi roha dohot pikiran ni jolmai. Asa mangalo jalan yang sarupa manang lobi sian nama nopa ibana ima debata. Mangula do torus si polisi. Jala maringanan do di portibiot do nuain. Ahama ulau niaka si polisi. Tabegema liturgi napaduahon. Sibolis dang Allah holana hohom, dang lomo rohana marnida jolmai sonang nguluna. Dalam marsi haulongan, sibolis sain naing paubahon akan nadengkan gabe sosuman be. Asaga sude ragam dalana laho mangarahon jolma mada butul hadosaon. Ida ma sibolisi nunga marlomo-lomo laho be mangarahon jolma tu dosa. Jalan nunga suk-suk be dosa ni jolmai. Portibion pe nungagok hasusa nang panipuan masa paporangan diakan negara na asing. Sudah negara marlumba laho mambai senjata nuklir, senjata kimia, laho pamatehon sudah jolma. Dang olah ni akadongan, pagosa-gosaon, dang mangatur lu ni akadongan na, manang pemerkosaan hak asasi manusia. Nunga marlomo-lomo manguluan lomo ni rohana. Apogoson, hasusaon, imana gabe pangation ni jolma sinoengon. Dangolani, haloan potir penaung masa, akasait songon AIDS, HIV, nunga manosak panguluan ni jolma.
Ahama alani sudenai portibi nama sai ulion sude sinamut na hamoraon na adong nunga asing be halawan na holan tulaon na sodenggan marlomo-lomo mamakke dang dipikiri be kelestarian alam. Tohodo sudenai manang di dia pejolma manaringoti uhum hati goran udang anak kalembaga uhum dang dapok be hati goran gabiak kahasusad donaro manggosa-gosa halak na pogos na somar diha-diha portibion nunga songon kudosni na rokko o ale Tuhan seganai parngoluanon hamu akkadongan dang pola tasal soli hado saon niok bukta si Adam dot si Hawa ay holan nasadaido hahurangan nasida alay molo hita nunga tung masay godang pangalawta nasoture nunga marloak do sawe alani tama do hita mga rajumi sude pangalahota saunari matikina nunga sadia daw hita holan sian debata jala nunga tarikoti hatana amin. Kor gabungan ruas HKBP Cimanggis.
pardalanan ni dosa ni jolma. Bibel buku nabadia patorakon tu saluhut halak na manjaha bibeli. Lamar lauk do dosa hape jolmai sahat tu tikyo. Tabegema liturgi na patuluhon. Abraham opuni salut na porseat. Nijo debata arwarsian urkasdim. Tano hatubuan nai. Manadikon akka anggi ibotona. Murhat tu tano na binaga bagahon ni debata tu ibana. Ima sada tano nagok susu dohot situak ni loba. Alai dang diboto ibana di dia do anggo inganan ni i. Alai alani haporsiaun ni si Abraham na manotong tu debata sito palangit do tanoi na manuru ibana ikolau dang majua ibana disi lao do ibana do dongas jabu mangoloi jojo ni debata tu tano na dibagabagaw ni debata tu ibana mardongan haporsiaun na polit do si Abraham do sude dongan nasa jabu mangadopi akaahan anaing mangarongom nguluna sida di pedalan salireng nguluna. Abraham, Ishak, Jakob, ima sudut nopar ni Israel nasahat tu tanah Mesir. Habuangan nai. Di papungu do bangso Israel, ima bangso na pinili ni debata, gabe bangso ni Asiana di Portibion. Ima di Mesir. Paima roha gogo ni debata laho mapuan bangsoi tu tanah Kanaan na binabagahon ni debata. Gabe hatobat do bangsoi jala susah situtudo ngolu nasida. Alai tayo ma na adong do sakka ni debata di saluhut bangso namasai. Kan hohom debata marnida bangso nai. Ibege ibana do jojo ni bangsoi jala dipilih do si Musa gabe sadadala ni debata mama kulingi bangsoi. Si Musa do manggonggomi bangsoi jala mambuan bangsoi haruar sian Mesir. Monang do tutu bangsoi di bain debata ain Mesir kudu di parhorsihani marhite siat dihukupi om di arian naik jala di lehon panondang di murni warna matahe jolma dan olo mandok nunga sai bei sai holan na marumutungu do laho mangalo debata karimas debata jala di pasuseahon do bangsona ruar sian Mesiri di pardalanan nasida di lehon debata do patik nasapului ima patik nasoboi si osehonon di pataru debata do bangsoi tolhas tu tano Kanaan ima tano nani perdaga ni debata sian mulana marporang do debata sebot maralohon akka musuna lao mabua tano Kanaan sian akka bangso parbegu naung parjolo maringanan di luati dung sahat tu tano Kanaan laho do nasida musengani mangoloi akka debatas lebar uhut marsobat si
debata akan naso tinada nasidai jalan naso tinuntukonna nasida. Dibaheni marsi gorgor ma rimas ni Jahoba mida tanoon gabe manginona tu si saluhut toru-toru akan natar surat di bagasan bukuon. Amin. Tak puji Tuhan ta sian ede nomor 422. Si palua ditik kinang suksuk artani jolmai olo do tahe gabe lupa aha jala ise na adong di na humaliang na pargabuson dohot takang ni rohana do di pangasahon ido tahe ngolu dohot parnguluan maboto ise do dirina ido na boy gabe sadadalan lau manada ise do Mesias si paluai tabegema liturgi 4 dohot 5. Tohodo ale Tuhan nunga holombe ngolo nabion danga dong sondang di bagasan rohanami urupi mahami ale Tuhan saimat pamuati maruham dihami pardosaon alai olo dohami badiar sai sukun di bagasan roha olo do nuaing tuani manesa salu dosa namion kamu haliat kadongan nak begodang artata jalagok sinamota alai ahamba labani dihita molo di bagasan rohadot pikirata dang adong beh holong di rohadot suarani debata dang mat saringat itu mata ulahon ma aha akan adenggan hobar tilomo ni debata palua ma huasani setan nasian dirim nasalilingon maniokho atop ma palua bisan adong dope ilehon debata tikti parasian di parohon debata dosude jolmai olo dope debata lau paluan jolmai sian linggomani sibolis nunga di lehon debata anakna nasasadai gabedalan songon aek hangoluan lau paluan jolmai sian huasani dosa dohot hamatean nunga ngongolan jolmai paimahon baga-baga haroroni Mesias. Alai los disido baga-bagai di pasaut debata mahite-hite haroroni Yesus Kristus. Alai dang ditanda jolmai ibana ai nunga mapitung mata ni jolmai mardina saluhut nai. Lalap do atong tarpodom jolmai. Di sinamot na adong di ibana gabe lupa laho mananda isedo Yesus dipaluai. Nunga di papata debata beholongna tu portibion. Marhite-hite Yesus Kristus di pausat
dohita sian halolomon, tu hati uron, saleleng nil lelengna. Di jolom ale Tuhan, ngulu namios songon alogo na mangulus do. Alay nunga arka hami ditobuso, edang huhari koton hami mamake pasu-pasu, nanilehomu laho mabayan haramion di portibion. Olo do hami dang perduli laho mama aritahon hatam, asimaroham di hami ale Tuhan. Ditiki masa hasusaan tudongan, dang rohami mangalehon pangurupion. Ditiki adong dongan nadi gosa-gosa, dang disihami mangalehon hatuguon. Olo dohami mersopu-sopu mernida hasusaan ni akadongan. Alai saya diasihi Tuhan dope hami, asi maroham dihami. Natar sol-sol bagi dohami Tuhan, nunga jojot HP hami dang mernida ahana perlu di dongan nami. Holan makatahod do di boto hami, alai dang diulahon hami akan nadubenggan tu akadongan. Lehon magogo tu hami Tuhan, asonang madabu muse hami tu hadosaon nasai lawon. Lamar tumbuh do tahe hosom niroha di hami, deng boy behami patuduhon holongi. Tumasay mau situtu doroha laho majolo akahata nadenggan sian dongan. Saya jumojotan do hami mamereng hahurangani dongan sian halobiana. Tuhodo tutu ale Tuhan, nunga marlauk dosa hami. Nunga lonong be hami disinamot na adong di hami. Gabedanghu harikoton hami be panjawonmu di hami. Sai jumot jot do hami mangajari sian napatari dahon pangajarion nasian ho. Amin. Saunari sahak meta tuna pagalak lilin. Bujo hami ma amang parjamita, amang pendeta di Panjaitan MTH, bujo hami ma muse amang ketua panitia Natal, amang BP Batubara, bujo hami ma sahalak mewakili inanami, inang R Borulimbong, bujo hami ma sahalak mewakili sian ama, amang J Simajuntak, bujo hami ma muse sian sahalak mewakili parhalado nami, amang Situa O Manulang, bujo hami ma sahalak sian anak nami remaja Naposo, salam Rizky Pardede, bujo hami ma sahalak sian anak nami sekolah minggu, Zevania Elizabeth Siagian.
jongjong mahita saluhutna laos tahendehon ma ende nomor 54 ayat sada taba tolu. Udul Maita saludna. Sian saluhut si jagauni gumodang ma jaga roham ai sianido ruar akamual hangoluan tangi mahita di soarani panggorani rohatta lumobi asamar bisuk hita madala di nguluon jala takas tapara taridahon hajong jongatta gabe sira dohot panodang di portibion maradopon na humaliang nang aka panggomgomi tabi gema liturgi onom dohot pitu. Oe manusia, bagi hamuma berita las nirohaon, debataro nama nangihon sadok akatangiang, ibana do nama ngurubi, jalan apa sauton ahana tapangido, marhite-hite tangyakta namar situtu. Debataro nama nangihot jojo niak kana persea, nasai toktong marpak kirimon tu debata. Dungo maho, pagalak mapalitoni Kristusi di bagasan roham. Ainung ngarobes nendangi Kristusi, jala hamuliahoni debata bicar di atasmu. Doras maho marlojong, pajonok matu ibana nang manutuk roham. Marhite haroron si palua, dang adong beri hita pamiliton na asing, ikon mulak do hita, tapauba rohatta, tatarikon pangalauta na soturen na sailawon. Jala rade manghuton perngoluan na baru na pinatuduhon ni Kristus. Ima, ikon masih haholongan,
masih urupan gabe akka pangula hatani debata ngada halong panganingani ulahon masian nasa roham dohot gogong aitung masai godang do akal dongata sahapurseaon na mangido pangurupion sian hita tibu maulahon payas hamu ma rohamuna marpangoloyon di hasitongan mangiahi haulongon na somarlaok di dongan asa masih haulongan situtu hamu sian nasa roha panggonggomi ni sada bangso ima na pinabangkit ni debata alani manang naise na mangalo nasida na mangalo debata doi ia panggonggomi disuruh debatado laho mangaramoti dohot manuk pak bangso imada hape boha mabayaran lao mangoloi pamarenta ai holana jat do duyulahon nunga daw besahala ni debata sian nasida ida jala pamanat ma guntur bangso Indonesia holan alani lao membuat sada huaso asa tambah atong pangomoanna apalagi mamusta ditiki sunengon ima molo lao pamilihan presiden dot anggota DPRD DPR dot akan asing sudah membuat guarna B asa dipilih akka masyarakat ilahan hapeng to gereja dot patudohon di dirina ragam tahedalana sabo ibanan nakok to harajaon nai masama masama akka na makosomi dongan na laho madabuhon guarni alona jala masa donang akka mangguturi marbadai di koran nang di televisi membahen lamta baarsak ni roha godang baga-baga di lehon tu masyarakat ape kolan disidoi iadung adong kedudukan na dongan na dona lupa alai tahe dan boy holan nasidat tersaka salahon kita pesala do sebenarnya puasa kita olo mamilit molo satu redo pangalahon ni nasidat puasa olo dari jam menghido pangurupion habis sian akan jalan na satu redo corona terlalang atong tol maon diangka baga-baga nang liit terlalap dia ke pembahasan nasi dan nasuk kama. Amin. Tapi gema ede pujian sian Korintus doh judul Hodo Rajaku.
berkoam minanyi mudarni Odo rajaku nama no busa dan berkami alam Tuhan dan berkami alam Mau lihat sian mulana nunga torang di pasahat debata tu manusia asa sude hita mangaramoti akan na dijadi-jadian nai di tanoon ay molo sonang sude nai sonang ma nang ngoluta manusia tabegema liturgi na pawaluhon Naringot mau ditiki masa tsunami na di Aceh. Akta banjir di 3 ruang di Indonesia. Songoni nang akta gempa bumi. Saya marobok-lobok tarotok. Aha dong wae nanaing masa bunga mau ngamuk be kopi dua dang mardongan be dong. Imara doa. Imara doa. Ibabe saya susah do paktilalaan marida angkana masa. Apa kinon ye. Molo hupamanat do nuai ngarion dang ari parudan nunga lamoho beari jalan nunga neng masur-sur bedolok es na di kutub selatan lam naik ma aek na di laut jalan lah alani ma marpanukum mahita di bagas rohat tabe ahado laho si wahenokku songon na patuduhon hapor siauku on mata ingot di igil debata do hita mangaramoti sude akka jadi-jadianna mudang mahita gabe panegai alai gabe pature tuhadenggaruma amin. Tabegema ede puji-pujian sian vokal grup Elsa Day.
Ci. Marlo Jongdo Masai Hatop. Marlo Jongdo Masai Hatop hamajuan ni teknologi informasi dohot parbinotoan. Sahira sakidop mata do marhusor sian hamajuan. Nasada tunasada anai terlemobi ma di era revolusi. Industri na paupat tonon. Ima era digitalisasi dohot jaringan. Naeng ma lantada a kristenota tapatuduhon lamtang hapor seota jalalam marsitutu par tuhanota tabegema liturgisia dohot 10 Maulo sinukun nuaing hita na pungon persea do hita di Yesus Kristus pasti do tadok persea dengamai jalai konversia do hita tu Jesus alai olat ni dia do perbuen ni haporsia otai Nai suku-sukumi amang ay godang do tutu targoar ibana hala Kristen alai sobinoto madangna songodia ha Kristenon na molo hola di KTP do ay KTP IP boy do magoi berarti bolo mago KTP mago ma HP ha Kristenotai boha musema molo so adong KTP ta Ai aladi do atong lam godang hala Kristen naso marminggu tu gareja. Aidang dirajumi dope dirina gabe si ihuton Kristus. Mar 33 mar kantor mengajar mangula di balian. Ikon patar ma atong hita hala Kristen. Di luar yang dipaloas marminggu, dibom, dibunuh akapata, ditutung gereja, alai, disi dalam di hal Kristen, ailam patar, atong ditanda nasida, isedo debat. Atong mol songoni lam taparinggas uhut tapatudu ma parsitutu otak na martuani totong mardame be itaon taya ima tu jolo tu arina dumenggan dope ai molo dung mardame ita laus disima Yesus nang tubui maringanan ai Yesus dang maringanan di rohana so mardame Las dorohaku nunga maju be teknologi dohot parbinotoan ni jolma si saonarion. Ai najolo dang pola ditanda dope Facebook, WA, TikTok dohotlan na asing. Ani ripu hinando manang na ahai, HP nuaeng masam aka teknologi. Tutu doi nadidok munai. Alai ida magodang do teknologi, nanay manegay parnguluan ni jolma. Siandak danak sahat tu nama tua. Godang do halak nama lo, alai malo huhu tab lao mangotong-otoi. Dipake do atong parbinotoan muna lao manegay pasoran dohot portibion. Dan weng nunga godang na tarelela tunasawa seabe. Narkobaon, juji online, mabuk dirajai teknologi. HP nasida maniana lao padenganhon bangso tahun. Teknologi dipakai lau pabiar-biar honjolma, dohot manusia ngolup marhite aka penipuan online. Aha mabahenota, ta ajari ma aka ya nakota, asa marbisuk laho mamake parbinotoan na, jala asa malo mamake teknologi noaing. Unang lupa hita madok, ay debatado haroroan ni habisukon, alani ikon marhabisukot tu debatama atong jolma.
marsiara mahita tu parpunguan ni ala Kristen. Jala taposima Yesus Kristus naung tubuh di Bethlehem. Nanaeng ropa 2 lion tut portibion. Di ibana ma amuliaon dot asangapon. Olat nion rodi sa leleng ni leleng na. Amin. Tapi gimana ede pujian sian vokal grup dengan judul Hodo Haporusaku Kanaan.
Maria Demahita sian nomor 607 ayat sada dohot 2. Asani roha do dame madihamu nasian Tuhan di bata Jahuba doho sian anakna Yesus Kristus. Amin. Horas madihita salhutna. Dihita amanami do inanami nang sudiaka naposobulung nang dohot akar remaja nang dana sekolah minggu nama kelason ima di pesta Natal gabungan di Huriata Ganup Sektor jala tarida do lasni rohatta di bagasam bornginon di nalaho mangulupun di perningo tata ima di ari hatutubuni Tuhan Yesus Kristus alani hatani tuhata nagabi ujahan di lasni rohatta di apala botarion hobar tu tema manang odolan ni di pesta Natal ta pesta gabungan di Huriata imasian surat sada Petrus bidu sada ayat 22 songonoma di dok disi payasamu marohamuna marpanguloyon di hasitongan mangeahi haholongon naso marlau di dongan asa masih haholongan situ Tuhamu sian nasaroha. Kalau di dalam bahasa Indonesia dikatakan karena kamu telah menyucikan dirimu oleh ketaatan kepada kebenaran sehingga kamu dapat mengamalkan kasih persaudaraan yang tulus ikhlas. Hendaklah kamu bersungguh-sungguh saling mengasihi dengan segenap hatimu. Jala di bagasan subtema dibayan di son betapa indahnya kebersamaan sehati dan sepikiran dalam perbedaan sebagai wujud kesatuan dalam tubuh Yesus Kristus. Kalau dalam tema cinta kasih Kristus menggerakkan persaudaraan. Dihita salutna nahina holongan molo tapi utihut dia kacara nakiningan masai ulia te rapta bereng aka hatani liturgia te jala bui do honon sangat up to date do molo hubereng nani hata honi aka par liturgi nakiningan dakkolan hataido nani dok sian bibeli alai di padumu do tu situasi kondisi namasa di tonga-tonga ni nguluta namasa sinoaingon nate jala ido sa sitongna sada jamita na mangulu di tonga-tonga ni nguluta
asa hatai pe dakkolan tinggal di bagasan hatai ya. Yala di padomu do nakiningan tu kondisi namasan waengon di hamajuon di akan namasa pangalahon ijolma di partikian waengon. Jala ido naneng sihang lu honota di tonga-tonga di nguluta. Lu mobi hita di nalaho meneladani imana di dok di haroroni Kristus di paringotatai di hatu tubuni Kristus di tonga-tonga ni portibion. Jolo molo tabadumu nakiningan di pesta manang di ipola ni Natali na tubuh Kristus tu portibion pasahaton haluaon di tonga-tonga ni ngulu ni jolma do di portibion los ido sasitongna di parbue nani leoni debata tu tonga-tonga ni ngoluta jalatarida masa sitonga di ngoluta siganu pari do ya. Jadi molo bereng do sian tema do subtema on pitoranong do di bagasa rohaku anggo ruas ni HKBP Cimangison ba molo sai sian marnatalon bah dang adong be na hurang ate mardame masude ate dang adong be na iskiti anggo madok molo sian tema do subtema dang adong na iskiti be dang adong be na di bagasa rohanaon adong nama kurangi marado pundongan na nasi ngati ikon adong roha pikiran nama si jaloan nati. Jadi ditambah memuse ulini penampilan teido ate wah anggo au bereng jala satu-satuna molo di pesta Natal on nama na umarga te dakkolan hataina arga nakiningan tung sasa teibe baju teibu bereng wah luar biasa deh. Molo di heliho tuaka humisik badang anga marjuta-juta deh marjuta-juta taring untuk argana iya teh alani do di tonga-tonga ni ngoluta hobar tu tema ido rakiningan ate cinta kasih Kristus menggerakkan persaudaraan tubuh to di parhamaranggion persaudaraan sian haholongoni Kristus di tonga-tonga ni nguluta ini matemani ya teh ditambah subtema nakiningan ulinai namar hasadaon saroha sapikiran di bagasan akan nama regam-regami songon hataridaan pamatang ni Kristus di tonga-tonga ni ngulung hita joma yang go temaon ya di bainong aka tema aka konferensi gereja sedunia dua tem. Jadi au pitor taringon bah anggo di hitaon kelas-kelas dunia dua petahe hita lahu mabain tema do subtema on mate. Ngolo didok do di aka gereja-gereja konferensi manang aka raput bulun di tonga-tonga dewan gereja dunia odo saya di bain mate. Bahwasanya cinta kasih Kristus haholong ni Kristus ido dinalo pesedehon asa boy martodi para maringgion ay molonunga adok todi para maranggion roh persaudaraan odo hagogon di tonga-tonga ni pardalan ni huria takolan di huria nang di tonga-tonga ni di galum aka keluarga manang parsaurata na asing molonunga adong todi para maranggion totu adong di bagasani imana kiningan hasadaon di bagasan roha pikiran laho rap masiatusan ima di akar ragam-ragam na adong di hitaon nate ay tabo tu do di dapoto Tuhan Yesus do tu portibion ngoluta meragam-ragam do pangalahon ni jol mate jala tari dari nang dia kasih seni Yesus ipe meragam-ragam do pangalahona ale datung gabe di ragam-ragam ni pangalahona di da Tuhan Yesus nagabe sisian nei nagabe di dok kelas 1 kelas 2 kelas 3 kelas 4 sekolah pagi sekolah sore sarjana do na kelas SD di Tuhan Yesus daw
Ane molonunga tarida do parbue mangulut todi nama siatusan todi paramaranggion di tonga-tonga ni ngoluta sasik tonga ido sedah hagogon di tonga-tonga ni ngoluta songon halak na prosea. Ya coba maju molo contohna di sedah keluarga kena marang-maranggi molo dangadong nama si paleanan nama siatusan dohot nama si boy masih mandapoton di bagasan rohatun nasede badak tahu ate tor tadedo tadedo anggo siahani iman amora ibana ai sikola nape ngai luar biasa tibu anggo au sianggian dak pala songoni molo ngadong do pakilala na songoni do na terjadi ada seperti perbedaan ada suatu jarak dalam hidup. Jala odo na dituntason Tuhan Yesus di tonga-tongani akasisianna nang di tonga-tongani aka halak na porsiei dung Yesus rotu portibion termasuk do ditiki Tuhan Yesus saya dikritik Tuhan Yesus bati bohudo akasi boto surati bati bohudo pator bakudo dibain aka parise aka saduse di dirina taringot tu ngolu partodionna gabe madabu ibana tu pangalahona na menjas manang na manguhumi donganna odo na dia Tuhan Yesus apedang dibereng Yesus imade bata songo jamita disadari onate hatai nagabi jolma Allah yang menjadi manusia molo diida jolma ido de bata gabi jolma betul-betul lo rohani de bata na paseropo diri bana di dirina ate mulu songoni udah dibain debata banaing didok dison bah jol maipe ikon mani songoni dua di jadi kadang-kadang di tonga-tonga di ngoluta jodoh gabe pator bakudo tabering dirita mungkin alani hasangapota taringotu hadiriota manang alani parbinotoan do akana asing ate mulu adung do pedisi ido na didok di bagasan hatai nama dok dang mangulu dope ima todi para maranggion di tonga-tongan ini todi para maranggion dan alani pertubuh te molo hita halak Kristen ale todi para maranggion natakas di ngoluta alani sada hita di bagasan Yesus Kristus dalam Yesus kita bersaudara. Ay kata bodoh kan dalam Yesus kita bersaudara. Taido majo, saya dulu ya. Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus kita bersaudara sekarang dan selamanya. Dalam Yesus kita bersaudara. Bayak kong hita maju edei masa tebu dua te bahasa di topa di karang di aransemen ni kalimati ala iru na timibo di tonga-tonga ni ngoluta molo nunga tabuan di bagasan dirita nang di tonga-tonga ni parsaoran di tonga-tonga ni huria apalagi hita sama hita halak Kristeni kita bersaudara dalam Yesus Kristus nah luar biasa buah ma di bereng debata tutudo anggo ruas ni HKBP Cimanggisi deng holan nadi patujolo nadi pabelaga ibana alani parmudaron di tonga-tonga lingulona atik pe irikot di tonga-tonga ni hita jolma alena umbalga nani dok di bagasani kita satu bersaudara di dalam Yesus apalagi kita di nalahu mangula imana kininingan di dok di son maseuli dok betapa indahnya kebersamaan sehati sepikiran dalam perbedaan sebagai wujud kesatuan dalam membangun tubuh Kristus. Walau di dok paulihon paheheon pamatang ni Kristus berarti hamulioni debatado nang tapa jongjong di portibion.
Jala hamulion ni debata do naneng tahat tidak kon di tonga-tonga ni pardalan ni ngoluta. Ale terbaik do jojo di hita. Dia kasih leon gogo na akahapistaran dan pamatang ni Kristus do najumolo tapauli jala tapajongjong jala nagabe hamulion ni Kristus do di ngolutaon. Ale gabe jujut hita gabe ondo nomor 2 te. Ale tapadudu ma badong ba. Konau do songona di do ni natoras ni sise ni Yesus ate si Jakobus si Yohanes ale Tuhan molo sangat toho di harajaumi baen mayanakon gabe di labungmu sia pirang do siamun do lapatanna ikon ibana do patu jolo na domor na dumengkan pajong jokolomu do di tonga-tonga ni ngulu alani hobar tu te mau lihat tema di tu hatta te kira terjauh do madong botul-botul do nang dang apalala ni panitia udong botul-botul bagas do temaon do sub temaon iko mangulu di hita jala odo todi ni hita te lo mangula tujuh anon nate huriani tu hatta molo nunga hita sude ganup sektor ruas tu parladu pangula nagok tiki uluan fungsional do ruas marsadani roha hita dinalo paulihon do dinalo paheheon ima na di dok pamatang ni Kristus di ngoluta luar biasa porsia mahamu amanginang manang adigape di dia pe hita ikod dakotan hita pasu-pasu godang nasihat Tuhani amin ala tapahuli do pamatang ni Kristus di tonga-tonga ni nguluta molo lunga pamatang ni Kristus ruta bauli dan ngadong be kamu siapa saya siapa daung kita adalah bersaudara di dalam Kristus sebab Tuhan kita adalah satu yaitu Tuhan kita Yesus Kristus dan berkat Tuhan itu satu kepada semua dan penilaian Tuhan itu adalah satu untuk kita semua. Ketika kita mencintai Tuhan di sepanjang hidup kita. Luar biasa teh. Mau lihat tema di Tuhatta. Jala ingop matema dok subtemaon. Odo na membuan goluta. Asa gabe sada bangso na bulun. Bangso na terpasu-pasu. Bangso na pinilit ni de batang ngoluta. Manang di dia pehita. Toktong do Tuhani. Di nalo mangiring-iring ngoluta. Ala takas tak uloido imana kiningan todi paramarang giotei di bagasan ibana songon holong ni Kristus tu hita jolma naing taridama holong ni hita sama-sama hita ale mulo balik sado dak taulahon buama di rohani Tuhani contoh majo mulak sian gerejaon tongdo SKT hita tongdo makurangi di bagas rohat iya teh unang madong do iya teh unang tabuan di tahun 2022 teh tate dikom mabor nginon manang minimal olak di tanggal 30 mare inama goodbye ma kehidupan lama saya mau masuk kepada kehidupan baru sebagaimana tema ini hidup roh kudus roh persaudaraan todi para maranggion diau di tonga-tonga ni ngoluku dada holan di keluarga dada holan di parsauran di luar ni gereja alai lumubi mamuse mangolu todi parhamaranggion ima hatari daun holong nasyang Kristusido dinalaho patari dahon songon pajong jokon paulihon imana di dok pamatang ni Kristus di tonga-tonga ni ngoluta amin martang yang mahita mulia tema Tuhan diajari hodo kami di bagasan tikion jala masai mertod di do terpuk di sederion nale Tuhan nama ngarahon Tuhami asa holong nasian Kristusido
na manubuhon dohot dinalaho pangulaon nami asa martodi parmaranggion. Alani pos dorhanami Tuhan dinahubege hami aka liturgi jalanunga di papatar aka amanami inanami yanakon nami ima aka ahado naneng siadupan nami di nguluon alai marhite hatam na marsaringar di tikion pos rohanami adupan nami ma saluhut nai marhite holong mi ali Tuhan tuhami jolma nagok akaragam hakurangan jalan marhite holong mi ali Tuhan naing mengalir naing ulahonon nami muse marado pondongan nami jolma asa taruli hami ali Tuhan di pasu-pasu godang naneng jalon nami dope di tonga-tonga jala di perdalanan ngolu nami tujuluanon asa maruli tua ganup hami ali Tuhan nama kaporsiai ho mau liate mali Tuhan Pak Borhat mahami di bagasam bornginon di namar sadani roha hami ali yang ruas ni huriam HKBP Cimanggis di nalau makalason di ari perningotan hatutu bumi marhite natal gabungan tubuh maho ali Tuhan di bagasam ulun nami gabe tubuh mah holong nasian hoya ali Tuhan laho ulahonon nami lau paulihon pamatang mi ali Tuhan di tonga-tonga ni parsauran nami di tonga-tonga ni galup diri nami be di tonga-tonga ni pardalanan ni ngulu nami mengadupi akar ragam siadupan nami di tonga-tonga ni portibion mau liate ma di hole Tuhan hola mangasam gua ni Yesus Kristus martangiang hami tuho amin. Tauduti mah acara tah mari demahita sia nomor 115 ayat sada rodi ayat 4 laos tapasah mah piliata tu huria nang di tonga-tonga ni Natal tak
Tuhan. Jongjong mahita salhutna. Tapi itu Musa di acara nomor 27 persuruan ni tuhata dihita salutna. Nunga tubuh Kristus las marohata menjakon si paluai. Haleluya. Dosa dohot amatian, sibolis dohot amagoan, talu dibainko. Nunga tubuh Kristus bari tahun maholong nai tu salur halak. Haleluya. Disodo hami Tuhan. Pakai mahami gabe ulang-ulang. Tatangnya kumapilian nata pasahat di bagasan tikil martang yang mahita. Ali di bata amanami na di bano gijang hodo harorani saluhut silion lehon na dinggandot nasa uli basa na maliutus. Upasatami masian na lehon mitu hami pilihan nami tuho say jalo may gabi uap na khusus di jolum pasu-pasu may jala ramoti. Asa ko parahasya kami pilihan nun pati bulhon harajaunmu di tonga-tonga ni huriam doho di porti bion. Buhay marohanami marhiti-hiti tordim. Asal mo tadahami godang isilan duhon mi tu hami. Asal mgirgiri hamandok moliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin rap mahita mangidu di bagasan tangyak tai. Ale amanami na di gijang. Saya rumah harajaun. Saya sama mo diraham di banaton. Yang kami sadarion hangu siapari, siasa madosa nami sama panesa nami, di dosa ilongan namar dosa Tuhami. Unak kami tumpang, palua maham pangaku, ay hudo na kumarajau, dohot hagugun, rodias. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batamaho. Di sordakon Tuhan di batama buhina tuho jala asima rohanami dahu. Di dopakon Tuhan di batama buhina tuho jala di pasaor honma damena tutodim. Amin. Amin.
Los Tedeo mak selamat hari Natal si jalan mata. Selamat hari Natal. Selamat hari Natal dan tahun baru. We wish you Merry Christmas. We wish you Merry Christmas. We wish you Merry Christmas and Happy New Year. Selamat hari Natal mari kita saluhuna. Selamat hari Natal. Selamat prokol. Horas, horas, horas. Puji Tuhan. Haleluya. Selamat hari Natal Manita Saluna. Acara ibadah Natal berjalan dengan baik. Itu semua karena kuasa Tuhan. Amin. Terima kasih buat Tuhan Yesus yang baik. Luar biasa. Terima kasih buat Amang Pendeta, Amang Parhalado, Dohot Sude Ruas Nihuriata, nama dohoti acara di Bornginon. Sonari masuk mahita tu acara hiburan. Tapi kema Iya, setiap istok jinang. unang adong namulak amanginang jolo marsi panganon ita. Kita adong marsi panganon. Unang adong namulak. Jadi sa amin tu acara hiburan, muluboy na di hiburan. Akan nong terdaftar asa disiap ma sungod dia jenis musik na, sungod dia tempo na. Asa di pasahan matu par musik nami unang palujahu par musik nami ate akamanginang langsung dia karimaja. Isi manong mendaftar akan nong mabain hiburan tu kami. Asa di langsung ma di koordinasi sudah tu bagian musik. Mulai ate. Sonari saha meta tu acara hiburan. Tabe kemang ende puji-pujian sian anak kota Vincent Simanjuntak. Waktu dan tempat kami persilahkan. Iya. Anak konami Vincent Simanjuntak dengan judul lagu Natal Telah Tiba. Oh. Iya, asa tabi ge sawati kemang, amay amo kamu inang. Anak kota ning mabain di puji-pujian. Tapaho mamanginang, hundul mahita sude, hudul hita saluhutna. Unang adong namulak, marsi panganon do hita. Ditingkinan no. Tapaho mamanginang. Oke, lanjut. Ya, sambil masih tangi-tangi kita, sesungguh ko kami nakingan akan mendaftar mapendiburan. Asa mo madi koordinasyon sungod dia jenis musik na tu par musik ng palujaho par musik ta kamangin anda. Grab kana po sore maja, sudi.
Ci. Ci. Semua karena kasih karuniamu, Natal yang terindah. Saat aku bisa kembali ke rumah, tanda tawa dihiasi warna-warni terang pohon Natalku bersama keluarga. Panjatkan syukur dan doa. Hari Natal telah tiba, sukacita terasa. Telah lahir ke dunia Juru Selamat manusia. Kau lahir ke dunia, bukti cinta kasih-Mu pada manusia. Hingga aku dilayakkan terima keselamatan yang cuma-cuma. Tanda tawa dihiasi warna-warni terang pohon Natalku bersama keluarga. Panjatkan syukur dan doa. Hari Natal telah tiba, sukacita terasa. Telah lahir ke dunia Juru Selamat manusia. Hari Natal telah tiba, sukacita terasa. Telah lahir ke dunia. Telah lahir ke dunia Juru Selamat manusia. Lahir ke dunia Juru Selamat manusia. Iya, terima kasih untuk anak kami Vincent Simanjuntak. Tak terus rata Ima Ede pujian Nabi Nuatoni vokal grup panitia Tapasada Marohata. Iya, vokal grup panitia sama tak? Panitia nong belajar dehono taro nasida tujulu. Dan songon itu sudah halo Ci nak songon dia kalau pagi do hamin akingan akan nong mendaftar asa dinggan do rapian do sudah ke edeta napo remaja kanong mendaftar di hami langsung koordinasi itu bermusik nami itu bermusik tak asa songon na bagak unang bese cara tiba-tiba niyan masih gora-goraan mau lihat Cik.
Tes satu. Kamu si na emang sian A. Hamu ingat dengan bege hamu, dengan peok hamu, akapoda diuputa si jolo-jolo tubuh. Asa ulang gabe lihuro hamu, siana Dalana tigo masai godang di tanon nama sada aman nama sada inang lima angka paru kilo namo parmaraan satu marmana di tahun sudah jolo anon nungalam matu abe portibion ay nungalam macorong be ajar ni jolma Toki dosairo pangujunan dua kajolmo naditano dohodo museng napar porangan dapat hampir rohani jolma Romu sema kasahi pati pohokara buah Palaso si taono masuk tahoni godang di tanon nama sada aman nama sada inat ima angka paru kilon nang dohot parmaraan asa tumar mana di tahun sudah jolo anon nungalam matu abe portibio ay nungalam majono be ajal ni jolma kanu koki dosairo pangujunan dua kajolmo naritalon dohodo musena par porangan
Babai hafir rohani jolma Bagas solusi tahu masuk terhadap holi Asas bahagia silap kepiro hatta Tapa sarama rohata Tapa uduk madirita Asada pohita hasunangani Asada pohita hasunangani Asada pohita hasunangani Mau lihat Mau lihat tema lagu Sian Grup Song Leader. Sebelum kita makan, ada acara yang paling bagus. Ini spontanitas bagi yang berliturgi. Bagi yang berliturgi tadi, ternyata ada pengamatnya dinilai, ya. Jadi kebetulan Amang Pendeta Tampu Bolon yang bikin liturgi kita. Malam ini Amang itu mau melihat siapa sih yang sesuai dengan apa yang ada dibuat oleh si acara. Untuk Amang Tampu Bolon dipersilahkan, mohon sabar ya. Baik, terima kasih Amang dan Inang serta saudara-saudara sekalian. Sebelum kita doa makan, izinkan sebentar kami mengapresiasi seluruh jemaat HKBP Cimanggis yang sudah turut serta dalam pelayanan ibadah pada malam ini, yaitu Habison siap-siap liturgis. Siap Filipi. Jadi Amang Inang, kami sangat berterima kasih bagi peserta liturgi yang sudah berupaya dengan sungguh-sungguh mempersiapkan diri dalam menyaksikan perbuatan-perbuatan Allah dalam kehidupan kita di dunia ini. Hari ini kami mengamati dan melihat serta menilai dan memutuskan 3 orang terbaik yang menyampaikan liturgi itu sesuai dengan tuntutan atau keinginan dari liturgi itu tersendiri. Amang dan Inang, karena ini adalah pengamatan kami, mungkin berbeda dari pengamatan orang lain, tapi karena kami sendiri yang menyusun liturginya, kami memiliki kriteria untuk menentukannya. Untuk itu kami panggilkan 3 orang terbaik. Maaf saya tidak mengenal namanya karena yang saya sampaikan itu hanya nama sektor. Maka Amang Inang peserta liturgi silakan perhatikan liturgimu. Pertama, liturgi 1 nomor 9. Liturgi 1 nomor 9. Isi liturginya adalah sadok dung ditilik debatama sude natino panai dan seterusnya. Baju putih tadi adik itu. Yabes. Yabes dari Filipi. Silakan maju ke depan. Dari Filipi. Kemudian yang kedua, ayo bawa liturgimu dulu ke sini. Ke depan. Yang kedua, liturgi 5 nomor 1. Sorry. Maaf, sebentar. Liturgi 5. Betul, liturgi 5 nomor 1 dari sektor Judea tadi ini. Oh ya, silakan Amang. Dan ini yang ketiga,
Sebenarnya ini yang menurut kami paling terbaik, tapi semuanya baik. Liturgi 3 nomor 6. Liturgi 3 nomor 6. Monang do tutu bangsoy. Ya, silakan Inang. Dari sektor Kanaan ya, Kanaan. Oke. Baik, saya minta Inang saja perwakilan yang mengutarakan liturginya ke kita semua sekali lagi, perwakilan dari bertiga. Monang do tutu sude bang sohi. Bidak kuingo. Dang bingo. Dirang selesai. Dang bingo. Salah naya teman. Monang do tutu bang sohi di bain debata. Ainung monang maralohon Mesir. Di parmudu-mudu debatado bangsoi di parhorsihani ala naung malua nasida salah adi masih Jadi, tahu lagi jo kamanginang grogi haro inang onate merhite iya itu tutu bah monang do tutu bangsoi di baen debata alanung ainung ngamonang mangralohon Mesir di parmudu-mudu debatado bangsoi di parhorsihani marhite sian manna di hukupi debatado ombun diariani jala di lehon panodang di bornginai. Ya, pas. Mola tema di Hamuna di Inang dan juga Yabes tadi ya dari Filipi dohok di Amang Nasian Judea. Tuhan berkati semakin lagi menghidupi firman Tuhan yang sudah disaksikan. Ada disediakan panitia. Ini hanya penghargaan, apresiasi dari keseriusan Amang, Inang dan adik kami sekolah minggu mempersiapkan diri. Untuk itu kami minta Amang Pendeta Resort, Amang Uluan, Amang Pendeta Panjaitan untuk menyerahkan ketiga hadiah tersebut kepada mereka. Saya ada sahalak sarupa dong. Oleh-oleh ini nasian nanauta jauh ada deh. Orang semakin apa ya rajin ya. Malah nih sini beda saunari. Dang do tak kena matua. Baik, terima kasih. Silakan kembali ke tempatnya. Amang dan Inang semua sudah dapat makan. Asabui tapasada marohata. Ya silakan duduk dulu. Martangi yang mahita. Ali Tuhan debata. Guklas ni roha dohami huriam hakabipe cimanggis di Bornginon. Mulai sianda dana na met-met. Remajan na poso bulung. Ama dohot ina. Sian sude sektor na adong di huriaon. Makalason balgani holong ni roham. Naung pasarhon anakmu Yesus Kristus sorang di Portibion. Moliate mali Tuhan. Anggiat ma holong mi. Paheheho kami saluhutna. Lamar sada ni roha. Pature-tureho na kaparsoran nami. Sa gabi hataridaan ni pamatang ni Kristus di Portibion. Tuhan gohi malas ni roha nami. Di bagasan Bornginon dinalahu maparsaulihon. Si panganon doho si inumon nong pinaradi ni panitia di hami. Pasu-pasu may makorhon agogoon na baru. Dohot hahipason. Dihami saluhut na namangaton. At tong tangihon matangyang namyon, marhite guar anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Martua mangan mahita. Hah? Sektor dia, Symphony Voice. Hah? Lanjut do Symphony Voice? Lanjut. Oke. Tapi gimana lagu pujian Sian Symphony Voice?
Bagi kamu leh. Inang Boru Tanjung. Inang Boru Tanjung. Tokinay Museta lanjut. Ci. Ci. Lebih? Jo. Ci. Dia lahir untuk kami. Ci. Sana naik. Halo. Ci. Johan, agak cepat ya. Dia lahir untuk kami, dia mati untuk kami, dia bangkit bagi kami semua. Dia itu Tuhan kami, dia itu Allah kami, dia Raja di atas segala raja. Dia itu firman Allah yang turun ke bumi, yang sama-sama dengan manusia. Dia Yesus sobat kami, dia Yesus Tuhan kami, Sang Penebus Juru Selamat dunia. Dia lahir untuk kami, dia mati untuk kami, dia bangkit untuk kami semua. Dia itu Tuhan kami, dia itu Allah kami, dia Raja di atas segala raja. Dia itu firman Allah yang turun ke bumi, yang jadi sama dengan manusia. Dia Yesus sobat kami, dia Yesus Tuhan kami, Sang Penebus Juru Selamat dunia. Sang Penebus Juru Selamat dunia. Luar biasa. Tepuk tangan buat Inang Sintua. Luar biasa. Sonari tasabung mamuse amang Inang. Masuk mahita. Ede puji-pujian sian sektor Betania. Ngamangat teh sektor Betania ngabutong behamu. Ngaboy marek deh. Masuk madainang. Masuk madainang. Mulunung nga daw selesai. Musik. Unang talo par musik. Baga baju na lagi nih. Koneng-koneng. Masuk mahamoy nang pahatop. Mulo ngamangan kan nung ngabe gogo merdalan. Ci. Unang songon na melenggak-lenggok. Si. Nyon. Ada ulat ditulo na maraboy. Masih hama. Tes. Bagak bek kamu. Ci.
Tangan dong mungkin. Ci. Operator na bilang mo bibering ganun mo pala dua na yung bikon. Operator na digincak. Na dua na watar-watar. Guna pwede si Telon salah satu muna dia sa cukup bikon. Ci. Oke, iya. Nga. Ibu udah pe. Ci, aja nggak sikap sih. Ci. Tes. Satu. Nggak mau be. Om maju nih pakai limon. Ya lanjut kamu maju musiki. Ci. Ci. Itu tes. Loh. Tes. Mungkin salah ketik, moloso masuk dope guarna di son. Naing mempersembahkan lagu, waktu dan tempat kami persiapkan. Mau lihat tes yang panitia. Ale Tuhanku dengan bahasa tata mahami tinopamu rodon waeng tua dopamu marsinggang marpangi doa kon mahami akapar dosa Ale Tuhanku tanging donasa tata mahami ninopamu rodo luang pikiran
berdosa. Ale Tuhan, romaho mandulo, taho amo, ahabay nonami, unang paloasoko, sitono ni Tuhan miruas mo, ale Tuhan, oro marimasmu, saluhon mo, agadosa namin, Diyos, masonang hamin, mandiori ngolu di portibio, Diyos, malhamu ba, jalalah munduk Tuhan ajaoni, jalalah munduk Tuhan ajaoni. Luar biasa. Bagak-bagak naik halahon. Sehera Ibu-ibu sektor buah. Betania. Mulai tadi hamu inang, mangam mahamu muse, sama reti hamu musian nong. Sonari masuk mahita Itu sektor kanan maju. sektor Kanaan. Nunga Babuan mata sektor Kanaan, Ede puji-pujian. sektor Kanaan. Nggak selesai? Oh, manga dope. Manga dope kamu? Sebelum Kanaan. Asai, nak asai. Asai? Asai be? Oh, asai benar. Pangatop pamu inang. Oke, lanjut mau di sektor kanan. Mari katamu nunga butok kan? Dengan judul Nang Humutal. Ci. Ci. No bodoh sudah. Bikin naik orang. Tes. Ci. Aku boleh. Gudang-gudang do sektor kanan obah. Hapi otik do ruas nadi kanannya. Naruh tujuh do gudang. Ini ya, kurang mik. Kamu ngambil mik? Rohi tamanginang, nyon bagak-bagak sektor Kanaan, alalas ni rohat tamanginang, dison di parade panitia do perbueni holong muna. Jadi asa tasigat aka dompet ta, romahita mamereng halak inang na bagak-bagakon, asa tabege denasida dison di parade panitia do tadok.
Oke. Mau lihat sian sektor. sian ibu-ibu cantik sektor Kanaan. Saunari masuk mamu sehita tu acara na berikutnya tabegema ede puji-pujian sian sektor Bethlehem Dengan judul Di Parmahan Tuhani. Waktu dan tempat kami persilakan untuk sektor Bethlehem. Sektor Bethlehem. Media nasida. Tapa topinang. Bethlehem, sektor Bethlehem. Di Parmahan Tuhani nomor ngolu oki. Kalau rap nih video, arobia lagi. Rohi tamanginang di sonjong-jong par sektor Bethlehem. Kamu soninang, ngotik nasa sahak miton. Bagak-bagak kalahon. Biru-biru. Aka bapaknya, bapaknya. Yang merasa ada nyonya di sini. Bethlehem. Tasawer, tadani. Sudah mata ruas niuria. Oke, iya, sapas di tengah-tengah, sapas dibagi memik. Sektor Bethlehem. Saya deh. Dengar dong, Bang. Kayaknya udah kabur mereka itu. Oke. Siap. Arong depe aka hama nami nanai. Akas. Di acara hiburan. Siapa tahu adong na hurang redaksi. Asai bawamu. Hey, water. Di Parmahan Tuhani dopar ngolu oki amang ketua nami di Paroro Tuhani dopar toji oki rumah Judi nali luar jauh dodol diki Judi nali luar jauh sian ho Tuhan sai gulu dia
Rektor, doa. Oke, setuju. Ujudi nari luar tangis dodo diki ujudi nari luar jauh jauh Tuhan sayurun tiar tado di parmolu oki asih roha tiar Tuhan usung badoho Amang Tuli, unang bumak ka Amang Tuli. Amang Tuli. Nagpared di Amang Tuli. Sabi so. Sembahom Tuhan, sembahom Tuhan, Odo Rajaku, Odo Rajaku, Kristus Odo Nasado sakit diseksa Odo Nasado sakit. Mau lihat Luar biasa, tepuk tangan buat sektor Bethlehem. Mau lihat Sonari tapahoho mamanginang ala neng marede amang uluatta tu amang uluan nami nadua waktu dan tempat kami persilahkan rohita amanginang beri dong. di sana yang marede amang uluatta on nama terakhir Natal asa tabegema pujian sian amang pendeta mau liate silakan amang. Mau lihat apa di hita? Anggo edeon songona somal lihat de dehon loguna hodo pangodian di dorohaku ba boynya dohot ate akaina di son inata dohot inang boru bitang dohot ala inang boru nyonya sianipar boru panggaribuan iya hodo pangodian di permudu-mudu iya hodo pangondian permudu-mudu Tuhan di palu hodo siang sasude akan dosaku di dongani hodo di urupi hodo di sude namasa di ngoruku ai hodo Tuhan
sumurong Damena sumurung Iya pehon Tuhan Patoguhon roh lagi Asa marulu Dang bilo aso doa Dang bilo aso tarilu Mengadopi barmoduaki Hai hodo Tuhanku Hai hodo Rajaku Tunghodo Tuhan Kau namun diyakini Di panggoduoku Kuasa kondomo Puputi maho Saleleng mingoluki Iyo matangaku Kebuatu lamuni Moro Tuhan Amoru sakit Hai moro Tuhan Molan moro rajaki Ada masuknya Tuhan Patuku honro hati Asa margo Neon Mengulu dong Dang dilo aso doar Dang dilo aso tarilu Manggota obi manggotwaki Hai hodo Tuhanku Hai hodo Rajaku Iya Hodo Tuhan Hodo pamoriaki Ikan boduoku Kuasa ondomo Puputi maho Saleleng tingoluki Dio mohon pangaku Keluatu lamuni Hodo Tuhan Amoru sakit Hodo Tuhan Olan hodo rajaki Hodo Tuhan Amoru sakit Hodo Tuhan Olan hodo rajaki. Ya, terima kasih. Mau lihat gudang di Hida Salutna. Pinasa masuki protokol. Mau lihat ya Mang. Iya, anak siga-siga mi kina burja koto na buhabi obbe ma patore omiko na luja jeriku. Oh lo. Ogat tinan nakingan. Sama itu tuh sektor Filipi. Sektor Filipi. Saya paksa ho doa. Ngadang mereka nasi. Pengen kita pas Filipi mereka. Ada baga-baga ku bereng dinas na ino. Putih-putih. Iya put. Baga put. Apa yang adong nol be? Tema tu. Tuisi mak. Boa-boa. Mohon. Si. Mobil B1795 LGX. Marpoto. Warna hitam. Tolong Marpoto. digeser. Foto bersama. Setiap sektor. Oh. Setiap sektor foto bersama na. Bamak si Tobing. Mula-mula baru mula sakit aku pergi kabar no song na tiu-tiu no sarod. Arang beno muna rencanamu. Pala dua lagu. Musik baik kamu selamat hari Natal. Mulus tanggung. Selamat. Mana mang? Nang rencanamu mabetul lagu. Musik. Doa mata ninggulan. Biasanya kau udah rasa kuta tahu urus tiu-tiu suara. Selamat hari Natal. Jadi nang adong pena bela maret debe. Amat si Dobing ng maret din na. Anggap masuk doon.
Lagu apa nama mak? Si. Kamu emang nenggolan. Si. Sabi si baga ni dinas ni Pilipion ni namotar yang icang baju ni Pilipi. Apa yang jadi merede? Tes. Hoi. Tangyang di dainang. Tes. Sabar pada. Tes. Disondeng marede. Tes. Duet maut. Amang Nenggolan dengan Amang Tobi. Ini Natal terakhir Amang Inang. Talean Mas yang Nasarohata. Marede Nasida. Mau lihat Silindung Pos dengan judul Tangyang Hidaina. Kasih di bintang. Mana tandoknya? Tandok. Tangyang Hidaina Naparoro tondiki Manang diri apeam Manang diri apeam Totondo diramoni Oh, kita mangina. Nasi pada salahan Tertutup kawila kaki Ibu aku di tangianmu Ibu aku di tangianmu Hidakku nabur dulu bisa sudah bapak dan bini Bengke saur matua Ihut kami musik berbahagialah apabila orang tuanya masih hidup karena masih bisa dia berkata ayo tarik boras meja boras dan sifat kesalahan tertutup kau bila kaki aku rintangianmu aku rintangianmu hidupku nabur jual
sude papai nami Bengkek sahur matua Bengkek sahur matua Bayut nami Bengkek sahur matua Bengkek sahur Ipargo luono Upani lo jami Umonto kelembo Auliate maina Isa sude papanami Bengkek sahur matua Bengkek sahur matua Bayut nami Bengkek sahur matua Bengkek sahur matua Bayut nami. Oke. Ngabe? Ngasude be agak be sude? Ngapuas be sude? Mau lihat ya mang? Dangarong penahurang? Sonari masuk mamuse hita tu ende na berikut rohamu amanginang. Ala ama nakin ama sonari ina. Hami pe arong doinong nami ake. Baito dalan narais. Dalan narais. Musik. Yang merasa ibu-ibu kesini. Nakikan nggak ama. Yang merasa tahu lagunya kesini. Dalan narais. Dalan narais. Mak Samuel, silakan maju ke depan. Musik. Nauli. Dalan narais. Sema. Dalan narais. Abu berak. Lajo mi kitu artis apa? Halakon na to artis na. Musik. Dice musik. Si. Tulang naik goran, bere naik marede, bere naik marede dah, amang nenggolan, disonyonya. Dalan narais, makuku tilau siro, loja hoina, dina dule dulea.
lagi permintaan inang pendeta. Burju ni dainang. Oh. Patoru kamu so inang pedita neng meredik. Jadi saya berek kamu hamil dan burjona ke? Burju ni dainang. Ale subak kamu hamil. Ala burju do hamil berarti. Burju ni dainang. Adong do laping dina burju. Musik. Paturu sat sada. Mana? Ayah dong depan otot. Adong ah. Jadi maksudnya ibu sekjen ah adon. Kita harus tutup dengan doa ya. Baik. Terakhir ini. Musik. Baga by musik ya mang.
Oke, mau lihat mana orang yang sabung depe disabung alai inar haku jolo tutup mak. Ditutup Mau larong depe amang. yang manabung bawa Alai depe. sama dohok Kalau nggak bekas budak borngin. Ditutup amang masyarakatnya Tapa dan sahak mak. atas nama panitia Tuh segala kekurangan panitia. mohon dimaafkan. Mari kita ke depan, kita buat yang terbaik untuk tahun 2022. Amang Pandita, Amang Panjaitan, biar ditutup dengan doa. Jadi di roh aku jolo tak tutup mah ate biar berlanjut musedak pula dia ya teh. Songona repressing hita pai mamar hubas mulak jolo tak tutup majo teh di bagasan tiga mau lihat mah hita sudah amanginang boy hita marlas niroha di bagasan acara pesta Natal na perpudi ma sian aka Natal na di patupa huriat teh. Jadi martang yang mahita mau lihat tema Tuhan disudi denggani basam na mandongani mangiring-iring mengajari kami lau patupahon akan nauli na dinggan di patupa huriam lau mangulupon ima di ari perningotan ari hatudu bumi asima rohamali Tuhan pos rohanameli Tuhan dada tinggal holan di acara nasa nahupayutut kami sudi acarai jala maripola mai tu aka ar partikian naroon lam gok mahami hasadaun doh las niroha nang holong nama si holongan asal martabat tabadu pasu-pasumi di bagas ngolong nami pos rohana mele Tuhan todimi namangi hoti kami asa tok kami di bagasan las niroha tok di bagasan hasadaun lumobi di pasu-pasu kami di bagasan hahi pason jala boy kami mangula dia kaulon nami di tonga-tonga ni guna ni lawan mutu kami jala di bagasan tion nunga sidung ali Tuhan acara di pesta Natal gabungan di huriam nang dinamulak kami tu bagas nami be dongani mahami di bagasan Kristus Yesus martangiang kami tuho amin horas madi hita